Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Raid timor bái, gom asó buli acá gorí. Aijja mongolbar, 2024, 11 mac, 19 tarík. Toi e clip or modde bout dhoilla hotábattá fúna zar. Añárar Amir sáfor babote kessú iya ókkole, munafek ókkole kúci dahár, ar kessú sobutor bái ende perecani dahár. Toi ziyán sobutor bái en ókkol asó, onorar loi muhátab. Onorattú perecani kiyólla dahá foribó, kúci, íba zodi duniyaittú giyé goi dóile, yián kúci zahár gorá foribó kiyólla, íba Arkanor zobinor bútore tíai. Íba Allattú maiggé dé híyan, íba duare Allaye kobul goijjé dé híyan. Yiánor mazé kúci ówa foribó dé. Kiyá hoilé, uitará kúci dahádde, ze munafikin ókkol asé, munafek ókkol asé, Rohingya munafek, terrorist Mog munafek no, Rohingya munafek ókkol ziín asé, iíne kúci manadde, taráttu kúci manaibót óile zudi yián ekkán tarálla din. Zeén 9 Októbor Rohingyar hala din buli hoiyóre mane, héndilla yián ekkán tarár din. Munafek ókkolor. Hítara ehón ARSA loiyóre, Alekin loiyóre ítara kabu gorí nofarer. Serok ki Abu Ammar Jununi ziba asé, ibar zoriya. Ítara ehón kúci manadde keén? Abu Ammar Jununi zudi duniyaittú zargói dóile, yar lamta ziín asé, iín óilde Rohingya Arkanor bútoror manúic. Arkanor zobinot óiye, Arkanor zobinot forboc óiye, Arkanor zobinot fonná foijje, Arkanor zobinot dhoóñr óiye, héndilla manúic. Manúic iínoré besa kina gorí fare. Lekin zibá Abu Ammar Jununi asé, Hafez Ataullah sáb, ibáre besa kina gorí nofare, ibá besa kina no. Ítara yiánor mazé kúci zahár gorédde. Ói, zibá Folostinor zimmadar Amir sáb hoileyó zibá Ismail Haniya asé, ibá mori giyói, cóhid ói giyói. Folostinor Hamasor larái ki tíai giyói niki? No, agottú baijjé dé. Onora ín kiyal gorí soóna. Hasan Nasrullah zibá asé, ibá cóhid ói giyói. Ibá cóhid ói zaigói baade honó larái, honó Lebnanor larái honó tíai giyói né? No. Hítara híba ziyata táibar age zendilla maijjé yáttu sodabor maramari maredde Israiloré. Zibá Iranor raza mori giyói, larái honó tíya gorái félaiyé né? Zibá noiya uiththé ibá aró dabol goródde. Héndilla aró dhoóñr dhoóñr komandar ókkol mori giyói. Lebnanor, Folostinor zibá Ismail Haniyar lamar tuli dil. Ismail Haniya cóhid ói baade areggúa tuli dil de, Ibár nam fora giyói. Ibá yó cóhid ói giyói. Larái honó tíya giyói né? Maramari honó bon ói giyói né báiyain? Ibá Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi hoó de ibá, héndilla ibár dóil aró bout beca beci banai diyé. Bout beca beci banai diyé, onora ibá cóhid ói giyói, ibá ocúk ói mori giyói. Allar nobi foijjonto lóti, ze nobi, zedún guzori giyó nobi asé, iínor sóddar, zibá añárar Muhammod sallallahu alaihi wasallamor ibá. Ibá fura nobir sóddar. Ibá duniyaittú furai giyói. 60 bosór umoror mazé furai giyói. Hín de honó dhoóñr ham no. Munafek ókkole munafiki goródde, hín kúci goródde ítara, yáni buzódde, añára kini félai faijjúm, ziín hodún munafiki goríyore adá adittú neeli aigiyói. Abu Anisa, fa Abu Anisa, ziín munafek ókkol neeli aigiyói, funor mazé bari maijjíl de, dura maijjíl de iniri. Ítarar dóil kini faribó buli tháñre dua. Ziín Háfez Ataullah sábor lamat asé, iínoré kini faribó buli tháñre de. Yíanor mazé ítara kúci zahár goródde. Zun zunna mori giyói, zun zunna mori giyói, ere gurufór mazé fúnir. Onora ítarallá hédayot, Allaye hédayot do kené do no hoiyó. Arekkán hotá, ziyán añárar Abul Kasim bái Mediya gelde háilla vidiyo, hóbor lamaiyé, iye, Idirissa. Ki hoó de? Naga Idirissa hoó de né? Jiddar mazé asé de ítara. Ítar sañto bóin íba, Hamfuri ítar sañto bóin no, zibá Abu Ismail asé, íba sañto bóin né, zerato bóin né. Yián buzái diyum de añárar Abul Kasim báiyoré. Héndilla bout zone goríbo. Allar nobi thaimor mazé, lorair mazé giyé dé re, Allar nobi kafer ókkole ki abas diyé, hoó de, ítarar nobi hoó de cóhid, mori giyói. Ítarar Muhammod mori giyói. Eén hoói lorair moidanor mazé endilla abas ókkol diyé hoó de no ni. Kiyólla, ziín sahabi ókkol asé, ziín añárar nobi sáti ókkol accíl, ítarar himmot homi zaibólla goi. Tío, hé zobanar munafikin iri, e zobanar mazé, 2024 or mazé solodde, Allar nobir zobanar mazé ziín Allar nobi mori giyé hoiyóre, lorair moidanor mazé elan goijjíl, hé munafikin yat nosol azo asé de eri. Yián loi perecani ówa no foribó. Zudi añárar amir sáb zudi biyaram táke dóile Allah íbare cofa gorouk. Muckilat táke dóile íbare Allah asan gorí douk. Dua goró beggúne íballa. Beggún honnún ziín ARSA lekin supotar goró, ítarar hoómot de. Munafik ókkolor hoómot de no. Toi ere zibá Cukkurbaijja fáñra asé, íte yó fúnile íte yó lamaibó. Cukkurbaijja fáñra zibá asé eriya. Berasol íte yó lamaibó ekkána. Iín loiyóre perecani ówa no forer añárattún. Toi hotá eddúr ki hoitám, koumor inde fúnte fúnte, hano kuwale bon no dórer. Cukkurbaijja fara zibá asé, ibáye Mastor Rezauddinore hoór, tuñí fottí, tuáñr muhálef goijjé de inottú ekcen lo. Hás gorí añárar Mastor Rezauddin sábore homot de. Añára DG buli hoór. Onore homot de, ki hoilé zibá Cukkurbaijja fara asé, ibáye tuáñlla buli ador gorédde no, tuáñre koumottú dure gorí félaibar de. Ruáingga koumottún dure gorí félaibar de. Ó bái, hás gorí Bangladecor ikká soó. Pablik loi hókumot no fare, pablik lami giló goi. Hókumote no fare. Yó tuñí Cukkurbaijja fara ziín asé, iínor hotá dóriyoré koumottú dure no zaiyó goi. Yá Ruáingga koum iín óilde manúic honnúa muúmikká solibó. Íbare keéngorí koumottún dure goríbo. Endilla endilla hotá loiyoré koumottú dure gorí féla de. Yián buzíbolla one cesta goijjó, one elómdar manúic. Yián onor bálai hoódde, onor ikká thani hoódde, one kessú dilor mazé aníba fólana, bicí, Cukkurbaijja fara ibá añár ikká mater, en buzíba de no, fura koum tuáñttú alok gorí féla de yián buzíba. Farasoror kimot asé de Hinduttún. Farasor Musolmane hom háito sa, baic uçó de. Hindu dórmor mazé farasoror kimot asé de. Hindur kurbanor mazé. Ar oinno thaimor mazé farasoror kimot nái, ó bái. Zibá añárar Mastor Rezauddin sábore homot de. Duniyair mazé Hindu hom. Hinduye ziín estemal goré hí moónga noó jiníc. Híin ósta. Kiyá Hindu hom de? Ziín duniyair mazé Musolman edde Kiristan ókkole estemal gorí moónga bicí, kiyólla de duniyair mazé ítara bicí, Musolman edde Kiristan bicí. Toi kessú farasol tará estemal goré de hon thaimot? Hindur kurbanor thaimot. Endilla farasoror hotá dóriyoré one zudi koumottú duri giló goi, onor nosíb yián. One eddúr buzí faijjó buli acá gorír, hás gorí añárar ziín rait thimor báiyain asó, e kilippan fura koumor hanor mazé zafán, YouTube banai faro, zikká faro, híkka goríyoré diba buli acá gorír.